Kalau kita tengok Sumpah Pemuda, polemik kebudayaan, Pancasila itu adalah satu rumusan-rumusan yang saya rasa luar biasa. Rumusan-rumusan yang saya rasa luar biasa. Boleh. Misalnya kalau kita membandingkan gerakan Indonesia Raya yang di sebelah kita di Tanah Melayu, Tanah Malaya dengan di tanah sana, kan? Apa pemikiran yang kita keluar? Bagaimana menentukan? Kenapa kita nak menumpang kepada Indonesia? Itu menjadi tanda tanya. Kenapa kita nak menumpang kepada Indonesia? Itu menjadi tanda tanya. Kenapa kita nak merdeka bersama Indonesia? Itu jadi itu kita kena kaji mendalam lagi. Ini yang saya. Itulah cuplikan pandangan orang Melayu Malaysia mengenai Indonesia. Banyak memang kaum Melayu negeri kasino yang kurang paham tentang Indonesia. Mereka itu kemudian memandang Indonesia sangat rendah, dan sebaliknya menganggap negara Malaysia itu sudah maju dan hebat sekali. Tapi ada pula orang Melayu Malaysia yang bisa memahami Indonesia secara jernih dan utuh. Dalam urusan pembentukan bangsa dan negara, Malaysia sebenarnya tidak ada apa-apanya dibanding Indonesia. Kaum Melayu negeri kasino justru lebih sering mengekor atau meniru Indonesia. Mereka meniru Pancasila dengan membuat rukun negara. Slogan Malaysia, bersekutu tambah mutu pun mungkin terinspirasi dari slogan Bhinneka Tunggal Ika. Malaysia juga meniru konsep bangsa Indonesia dengan berusaha membentuk bangsa Malaysia, walaupun upaya itu gagal. Malaysia juga sempat meniru bahasa Indonesia dengan mengubah nama bahasa Melayu jadi bahasa Malaysia. Walau langkah ini juga tak bisa membuat bahasa mereka jadi lebih bermartabat. Bahkan urusan pembentukan rukun tetangga atau RT pun, Malaysia juga meniru konsep dari Indonesia. Kosakata marhaen yang diciptakan oleh Bung Karno, bahkan digunakan secara luas di Malaysia. Sebagian kaum Melayu Malaysia mungkin pula tak tahu makna sebenarnya atau asal-usul kata itu. Pertanyaannya, kenapa Malaysia suka sekali meniru Indonesia? Apakah Malaysia tidak punya konseptor atau pemikir? Pembahasan ini nanti akan kita lanjutkan lagi. Tapi sebelumnya, marilah kita simak dulu pandangan orang Malaysia mengenai Indonesia. Kita mempunyai tanggapan negatif bahawa Indonesia ni kerja ni sebagai pembantu rumah je. Kerja ni di ladang je. Kerja ni sebagai dalam bidang pembinaan je. Kalau kita melihat fenomena bermula daripada Sumpah Pemuda, daripada awal abad ke-20, kemudian merdeka, perlawanan mengambil alih negara selepas daripada Jepun kalah, berlawan dengan Belanda yang nak mengambil alih semula, kemudian mendirikan negara, kemudian ada debat yang dinamakan debat konstituante, iaitu soal negara Islam atau tak negara Islam di Parlimen Indonesia. Itu dalam saya ingat akhir 40-an ataupun awal 50-an. Iaitu mereka ni tidak terkena fenomena apa yang dinamakan sebagai kebangkitan Islam. Kerana terlalu awal ya. Kalau kita ni bercakap nak buat hudud negara Islam ni sekarang. Tapi di Indonesia lebih lama. Dan kemudian ada orang seperti Sultan Takdir alias Syahbana yang membicarakan apa itu menjadi negara moden Indonesia. Kalau kita baca tulisan-tulisan Sultan Takdir alias Syahbana misalnya, kita akan nampak dia di antara pemikir moden, dalam tanda kutip liberal, Melayu yang pertama saya rasa, yang faham nak jadi negara bangsa ni apa. Dia boleh seolah-olah nampak 50 hingga 100 tahun ke depan. Saya ingat dalam 40-an, 50-an, Sultan Takdir ni dia satu tokoh yang hebat lah. Yang juga saya rasa dia ada tulang belakang di belakang kamus dewan kita yang menyusun dengan itu ya. Kemudian berlakunya peristiwa 65, berlakunya tekanan-tekanan kan. Jadi order baru ya, antara order lama dengan order baru, dan juga bagaimana pentadbiran Soeharto menekan demokrasi sasaran itu demi kemajuan ya. Sampailah kepada reformasi. Jadi kita tidak boleh melihat fenomena Indonesia sekarang Ahok, Prabowo sekarang dengan Jokowi saja. Orang akan melihat, khususnya generasi muda, melihat Indonesia ni selepas reformasi. Orang seperti Prabowo dan Ahok. Tapi kita kena ingat satu perkara. Sewaktu berlaku reformasi 98 di Indonesia dan Malaysia, sewaktu beberapa aktivis Indonesia mengatakan perubahan politik di Indonesia itu akan menjadikan Indonesia lebih maju. Orang Malaysia, termasuk kelas menengah, termasuk di kalangan aktivis umum, bukan orang yang mengikuti Indonesia, meragui kemampuan itu. Kerana kita mempunyai tanggapan negatif bahawa Indonesia ni kerja ni sebagai pembantu rumah je. Kerja ni di ladang je. Kerja ni sebagai dalam bidang pembinaan ya. Mempelecehkan dengan tidak menyedari bagaimana ini. Begitulah, kaum Melayu Malaysia yang tidak paham mengenai Indonesia umumnya suka merendahkan bangsa dan negara Indonesia. Kaum Melayu negeri kasino yang bersikap demikian itu, mungkin mereka pun tidak paham diri mereka sendiri.
Mereka tidak paham sejarah pembentukan negara Malaysia. Bagi kami, Malaysia bukan semata diberi kemerdekaan oleh British. Tapi negara Malaysia sebetulnya dibuatkan oleh British. Ibaratnya begini, penjajah British membikinkan rumah yang sudah jadi. Lalu, kaum Melayu, kaum Cina, India, dan belakangan masyarakat Sabah dan Sarawak boleh tinggal di situ. Syaratnya adalah mereka harus hidup rukun. Jadi, kaum Melayu negeri Kasino tidak perlu memikirkan cara membentuk rumah tersebut. Adapun, bangsa Indonesia memikirkan dan mendirikan sendiri rumah yang bernama negara Indonesia. Hal itulah yang menjelaskan kenapa Indonesia memiliki banyak negarawan dan pemikir. Karena mereka dulunya memang memikirkan bagaimana bentuk rumah Indonesia atau negara Indonesia itu. Adapun kaum Melayu negeri Kasino tidak perlu memikirkannya. Nah, karena negara Indonesia adalah bikinan sendiri, maka bangsa Indonesia pun mampu mengubah dan memperbaikinya sesuai keperluan zaman. Karena itulah muncul banyak peristiwa besar di Indonesia, mulai dari revolusi sampai reformasi, yang berujung pada perubahan negara Indonesia. Sebaliknya, karena negara Malaysia adalah buatan British, maka kaum Melayu Malaysia pun sulit untuk memperbaikinya. Apalagi mereka tidak terbiasa berjuang maupun berpikir. Jadi, berjuang tak mau. Berpikir pun, kaum Melayu Malaysia juga malas. Bahkan kaum Melayu Malaysia cenderung mementingkan kaum mereka sendiri. Mereka sibuk teriak Melayu Islam. Mereka juga berhalusinasi bahwa kaum Melayu itu hebat sekali, bahasa Melayu Malaysia juga hebat betul. Tapi mereka tidak memikirkan bagaimana perasaan kaum Cina, kaum India, dan masyarakat Sabah Sarawak. Padahal mereka hidup bersama di negara Malaysia. Akhirnya, setiap hari rakyat Malaysia hanya ribut masalah perkauman, masalah agama, masalah bahasa Melayu, dan masalah raja-raja di Malaysia yang kurang berguna. Tapi mereka tak mampu mengubah apapun. Mereka tak berani mengubah konstitusi. Bahkan, sekedar mengganti konstitusi mereka yang buatan British, dari bahasa Inggris ke bahasa Melayu pun, mereka tidak mampu. Bisanya hanya mengomel setiap hari. Dan untuk mencari identitas, Melayu negeri Kasino juga kebingungan. Mereka hanya bisa mencuri budaya Indonesia dan berusaha mendompleng Indonesia untuk memertabatkan bahasa Melayu. Semua itu terjadi karena kaum Melayu negeri Kasino tak biasa berjuang sendiri dan tidak biasa memikirkan sendiri konsep negaranya. Kendati begitu, Melayu negeri Kasino selalu merasa sebagai kaum paling hebat di dunia. Selanjutnya, marilah kita simak lagi pandangan orang Malaysia mengenai Indonesia. Kan dengan tidak menyedari bagaimana kegiatan kebudayaan dan pemikiran di Indonesia itu luar biasa. Misalnya terjemahan buku, ya, terjemahan buku Heidegger, terjemahan buku apa-apa bukulah. Misalnya perdebatan tentang postmodernisme sudah berlaku tahun 80-an di waktu rejim itu ada. Dan apa-apa lagi kan. Kalau yang lebih kelakar lagi, kalau kita ambil contoh buku yang terbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka, iaitu Intelektual Masyarakat Membangun ataupun Mitos Pribumi Malas, itu dialih bahasa kepada bahasa Melayu daripada terjemahan asal dan bahasa Indonesia. Sedangkan tokoh itu, penulis itu datang daripada Malaysia, iaitu Syed Hussein Alatas, walaupun dia lahir di Bogor lah ya. Tapi itu menunjukkan bagaimana pergerakan itu. Sebab tu saya selalu percaya, di mana ada negara yang kehidupan berbudaya dia, pemikiran dia itu maju, dia akan memberi dasar kepada kebangkitan kebudayaan dia dan kemudian pemikiran politik dia lah. Jadi pemikiran politik yang diterokai oleh Indonesia itu daripada suatu naik, dia berada tokoh kritikal ya, di antaranya B.J. Habibie dan Gus Dur. Ini yang kita ignore dan tidak melihat balik bagaimana benda itu berdiri. Misalnya pilkada, pilihan raya untuk latih gubernur, kenapa ada pemilihan presiden secara langsung, bagaimana mereka mendirikan KPK ya, iaitu kita sini SPRM lah, mendirikan media yang bebas ya, dan juga mendirikan SPR mereka yang bebas. Supaya ini saya rasa satu sumbangan yang besar dalam perdemokrasian Indonesia yang kita abaikan. Jadi kita tak boleh melihat politik itu dalam konteks tokoh-tokoh umum dan parti-parti saja. Kita kena lihat struktur yang dibina dalam tempoh puluhan tahun yang lepas. Dia nak respon pada persoalan apa yang berlaku sebelum itu. Dia bukan masalah matang maksudnya. Maksud saya ialah entah kenapa ada kesedaran berfikir. Kalau kita tengok Sumpah Pemuda, polemik kebudayaan, Pancasila itu adalah satu rumusan-rumusan yang saya rasa luar biasa. Macam saya beri Sultan Takdir
Khalil Sabana lah. Tapi saya tak boleh sebut matang dan kata seolahnya mentah. Selebih tepat saya kata ni antara sedar dengan tak sedar, tahu dan tidak tahu. Maksud saya ialah yang saya menjadi tanya-tanya. Tanya saya itu kerana pencarian saya belum selesai secara individu. Bagaimana pendidikan yang diwarisi oleh sistem Belanda itu, pendidikan tokoh-tokoh pemikir dan ahli politik awal Indonesia ini di Belanda, di Eropah pada itu, boleh membuka orang macam Tan Malaka misalnya. Luar biasa kefahaman dia tentang ideologi Marxisme itu. Yang tidak ada di sini. Jadi saya nampak kita ni agak cetek saya rasa itu. Lebih luas, lebih mendalam. Jadi matang tak matang itu saya rasa, sebab matang ni selalu dikaitkan dengan ketuaan. Jadi saya agak kurang bersetuju dengan itu. Ada yang muda, mentah, ada yang matang. Jadi dia bukan tua, matang. Dia sama-sama muda, sama-sama mandiri. Tetapi saya tidak tahu bagaimana boleh. Misalnya kalau kita membandingkan gerakan Indonesia Raya yang di sebelah kita di tanah Melayu, tanah Malaya dengan di tanah sana, kan? Apa pemikiran yang kita keluar? Bagaimana menentukan? Kenapa kita nak menumpang kepada Indonesia? Itu menjadi tanda tanya. Kenapa kita nak merdeka bersama Indonesia? Itu jadi itu kita kena kaji mendalam lagi. Ini saya rasa satu foundation yang agak kuat di satu sisi. Walaupun ada orang kata Indonesia ni hebat dari segi kesastraan, kebudayaan, sains sosial saja, tidak dalam sains teknologi, perkembangan sebagaimana di Malaysia. Itulah pandangan orang Melayu Malaysia mengenai Indonesia. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.